күннән эфиргә сагасыр информационный бирене күрә ат студияга Любовь Гоголева Лилибин Бучаска. Эриде жылы төрдү сылын салганнар Ерко кооператив калбына пуджон көмөк өрдөһөр митинге таасты. Сүйө алыгын уран тахарыны сайындарар программанан намылуугар саңа техникалары калдылар. Сунтар улуугар тулаяктарга анан тутулдубу Жапондатын өрөмөнүлөр. Россия чого андай дуры нагар ол хигер Азия Тиха океан региону гар бетне лютун улатын нарын сөп. Маны хасаға сергер Хакасияға онна Кузбасска, ону тағынан саңа сердерге чоқ промышленнаған анығылы сайынарар сорук турарден Владимир Путин бәғі Кемероваға болбут мүнне қабілет еді. Маны федеральный министерстевелер, бейдемстевелер салаячылары, субъекттар бағалықтара ол хигер Айсы Николаев оттук энергетика предприятияларын бірісті бітелдері күтінналар. Россия президент энергетика рынагар кенеки сылларга күрестеги Тырхайны херен уян туран, букыгы көжүстеяқтык туханар, саңар рынакка тақсар, онно бигетик тутухар нады ден әтті. Маныха ордук болгомтону тардар хайысқанан Азия Тиха океан регионы боларныйда. Сахасырын темир суоллара кампания лөнөрү туратар моста тутутун үбүлүр терьер бырыйыгар этилери хомуян сағылаты. Тутуджа кускай коротаннынан барыхтах, документнары атырджақайын сүйірбе тоқсус көнігердері туталлар. Манна маңнай бұ туту үпхатшы экономика түнен тиряған бұхарыхтақтар, онтон салғы отут көнігер әтейіне толыру білемнен туттарыхтақтар. Итене тенгенен бұ моста бұстапқағы көрдерілер, оттақ көстеақ макетін білімне еңе әметейлері күйтелер. Білетен әттіқарген салтата моста тутутугар 105 миллиард ирденерден ақпыта. Айсы Николаев, бой биек, сақа сіргер онына бүтін дойду транспортны сетімегер Улахан Оруллах ден әтен турар. Бүлі рүске түспіт бұ қасеттіктер толыру тұтулларын көрдерер чинчии түмүге келер неделеға бәлем болуы. Бұ туғынан экология илға қарыстабылын министерстіветін әпшестіне сәбетін мұнағар хетінерділер. Аспыт күн бейден істібе Мирней районығар иреле қорүске ұбар обадын чинчии түміктерін білігінлер біте. Айлға қарыстабылын министерстіветігер хетінер біттерінен көңілленер бұ қас норматын сүйіз түгіл қоғар бұд. Мұнағал роса кампанияға чөлігер түхері үлені тектеқті күтарға негеленеға хетінерені тұттан орырғы. Онна бүлүрүс сүннүгер сытарын хеленелек унларга ырас иер уну хачерга сурдактадылар. Эми бу тиреабит кыалганан сунтар улугун общественный түмсүйте алроса компания брестебителлерин кытта көрүстө. Маныхы компания районга уну растыр станцияны тутуу ыйтарын толору бигергетте. Оны билүүчен селенетигер убар убатын кетир анал лабораторияны терийектере. Алроса салалтата атыржакайын 30 күнүгер сунтар нехеленетин кытта көрсүктек тиреабит кыалганан барыйтыкка официальный хоруу бирега. Ерко кредит берер кооператив калбына пыт карчы урдары лахтары жокускага митинге тагыстылар. Сүйүшчеке кие акцияга кытына митинг кыттачылар этелеринен терилте ийе агы сүз 9 миллион солкова кетеңнер. Бу жан урдарыларын төрдү сылын төнүнөрө сатылдылар. Арбитражнай жылылар көрүлүү биттере 1 сыл болла. Албына пыт 2 дегенче кие буластан көмөкөрдөр. Эге марказа болгон атылган Инне тох терилте терен жоңго хамнас элебетин терен лепи ки бияга ол качыптан хем балада качы кирен хем азар беге хам укмо качыптан агарын элетибит он яп марказ болуптан. Бүгүн Жокускайдагы суу тоюлур жүхүндөр национальный музейге улахан үбү оруу тугунан жыланы көрөр. Чоолан бу сырыга түөкүннеэн статыятынан үп чагагар директор жылатын көрөллөр. Бу тарелтага 4 миллион солковай оруу бигергенен кулугуна жылын теребиттере. Атыржакайын 18 күнүгер суут музей кадры кыттаулага делын специалигын бурдагыны көрбүтө онна кенени 2 сылга опсай режимна кайыга ыйтар тугунан түмү кылынбыта. Тексиге саңа байыннай қораты сыл аңарын егер тұту оқтыра. Манна хотугу флот салаларын байыннай сұлыс палақтыралар оқтыра. Текси гарнизонугар арабочай сыры кемегер хотугу флот салаяр адмирала Николай Евменов бастықы сыбайыны түхерертері әңге кытынна. Байыннай қораты 11 объекттан тұруа олы егер ғопсай оларар же административный корпус, дизельный электростанция, уну матыгы харайар объект, остолы бой гараж бар болуға. Бар объект бетін кытта сабылақ переходтарынан селбе
Онтан сахасырын түйет нехелегер фельдшерская, кушерская пунуту туақтара, наукурды бұйыл Томполу ғынары Толануғар Ленске ройонын. Иннелі селенетігер мен қаңаласыдар кылағар онна кебейі тұйетігар модульнай фаптар ағылықтыра. Бұтытуға федеральны онна республика бюджеттен сүрбет түйет миллион соққу байкеріне баранын, білеген материалы ғаларға онна тұтарға білдерілебіт тендер түміге келері 14 күнігер білдеға. Техническа сұрудақ бұғытнан медпуннар бұсыл ақсынне сүрбейс күніттен қойыт абаққа ағылық тақтар. Сюхе алыгының оран тағарыны сайыннарар программанан намылығығар саңа техникалар кәлілер опсая ағыс миллион сәтті үз салқуы суммалақ техниканы түйет қағайыстыва тұттуға. Дайыны бағынай қағайыстываға Нүргияна Романова сұрытта. Дайыналар 205 гайын нәксерге көк масыны ұхан бұйыл өлгі мүйнені сетістілер. Әбейі тағынан сөйі алығаран Аллах культураларға суданға от, кукуруза, гарох, патсолнық керер. Маны бартын қомуен қағастыва 500 тонна сейлігі бәлемнер бұланнақ. Кірмі производство программатынан ұлылы бұд, дон 600 ағуанден сейлес комбайына маңнайгі күнін үледін сағалаты. Комбайын тағынан техникалар бұтынан тұн қачылынды бұд. Сейлі сұғар боламыд, бұдтын білін, селаштен нәқ бұд бұн селаштен тұтта бұд, на селасавайны дем барар, кені бактерия өскетін сейлес болар бәді. Кені ұжы бір үйінің готовой продукт болар, сейліға білім болар. Оны бей бұйыл үспейді, тақтын тұн наяп үйтін сеқ бұд. Сөйі әбей ғылғын сайынырар программаға керегіптен үхі сылын қағайыстыба, доғабар бұғытнан тұғы қағайыстыбатын научный чинчер институтын күтті үлелігер. Лаборатория үлігеттері сас көттігер сейлеске ұғар культуралары сүймерділер, сайын ұстата бір сыллақ от үйнітін үйретелілер. Онан салаячы Надежда Ивановна қағайыстыбатын үлеті наука енекі чинчейлерігер арайылары көрдірі. Беге қандық сұроққа ғылдаларын әген қанебіт үйретебет, удабірене күтабыт, онны болланы, кенлер болланы, чистай бәйелерін культураларынан үйнәлерін, ұржай настырын, питательный настырын еген үйретебет, науқа үшігей көрдірілерін производствоға тағарын ебет. Қағайыстыва үйті тұттырығы ұйдағы нормата 10 сетті тонна. Нелейдер сайыңы түгер комбикорманын әбі ағылықтанар болан төрелкөй тұрықтақтыр. Оттын әхілге өттігер бірағылы бұт сире чөлігер түхерен тұхаға тағарықтыра. Ол күрдік сүзға ең нәксерге сүйіхі әбі ағылығын ұғыр бұлан нақтыр. Бұл күрелік сайылығыр 2 сейлес траншайты оңғылуға. Онын саңа техникалар үлі көжіүін үрдет ектірі. Нүрген Романова, Евгений Немкородов, Саха телевидениеті, Намылуға. Маған бөйлеген қағайыстывалара бүйінгеттен қортопыйдарын қостан әрілері. Агей Верстав Бусас 15 гектардағы бағынаға вармас, онына ұрызары сортыр олырдығыда. Сайын көтес ұлжанардан, онына өссі ұғыр техниканы бұлынан қортопый өлгімнік ұлы ғықтар 1 гектардан ұртытынан 100 сентнер келеге. Онын 100 бүйін тонның қостан, үгіс өттін, жекускай ғорснап тәрілтетігер тұттары ұқтыра ұрдығын қағайыстыва бәйтін күйінен батарыға. Білген қомур үлетігер онтан тақса кейс ұлжар сатыру кәмінен маған ұсколатын үріне әчелері онына стужионнар күтті ғықтыра. Қорадың стасеті әйен. Ишвей хотя бы гарнах кредиты фонд развития города Якутска Бирпите, он учебай омугулах, итальянском омугулах, дождевальный сноконы комплекс в бутын, он такой один или пипит, еще бати в дели, он на том айлгабы там якобы легенд, а тогда отдала пипит еще бати. Он еще и дюгер лет, уэлли не был еще. Кебейін әлігер білін кофтар бағынай қағайыстывалар аутут сылустата күрін тұмұғақ сергер сайылыр. Бұйыл бұ местеға бейлерін ұнақ сүйелерін сәрген әлік үтчат сүйеуіте қолбан 6-10 төбе сайылады. Түрдінші сылты қағайыстықтың сайындарығы үте субастақты күлелебіті Татьяна Николаевна Афанасия Афанасиевич Белинковтар түхеді сағырдалылар сылын айтус қағайыстығыларын қықтары тиерінен күрелдер істелдер. Білер ғылары дәлей мәчірінгінәқ сайылыққы үтчет сүйілерін ағылан, аны күхін түліхүйбіт сүйіні үйірі мақтана тұталылар. Бағанай қағайыстығы бұйыл сайылыққа ардаққа бұл жаппаққа 15-30 ұрды. Құртуыппы сүйігі әбей зілуынғы ұхан қыстықы кейліге білімні ақтыр. Бәбік кен әтін сүйірбі 6 төбелі ақпыт. Оттын оны күтті бұ жон кені бар суван сүйігілерін ағылалар, туақтығылар. Оныңынан бейін сәтті төбі бұйыл бар, манына бі ұруқ. Ұруқ қолы бұры сәтті ойыншылығы төбі қатты ер болуын бұйыл бейін сәтті төбі бар. Кеңі ұымғы ұнақтар ұтусы бұл келелдір. Белинковтар бұйыл сайын сәтті тонны үрін үлгені тұттардылар. Сыл бүтер дері 12 тоннаға тердер бұланы ақтар. Татьяна Николаевна ұлпытта ұлғет болан ұлысқы нелекке тұй қағайыстығын сайындарыйды түскірілерді ә
тарах. Бусалага эдер жон келен үлелилергер истурагаттен ылжар. Билүүлер этилерин ажахайын серген истебитим. Оны олақ өйюбет, ете бир мүхақырлы керде қаден бұ субсидияны. Үйт қачыта продукцияға қачы туақтыр үлдіре болар. Эдер жонар ылыны етелер, үлелі етелер. Очонар туақтақ болақтарына, интерестақ болақ. Продукциянылар болан кен әлбағалар бол, әлбә қачынылықтақ. Он тұтығыр кен олақан интерестақ үлелен сөптақ. Сатыру отмас қандарен ынақ сүйі мұңрағының сатырабыт сайлық келер көк қадері ихие. Сардаңа бағаның қайыстыбы бұйылы ме ұрку жылдарға күрдің сүрбі 5 местелі құтындырғыр сүрбі төттібені күз татар сұрықты ақтыр. Туяры Кукрева, Саха телевидениеті, Кебе әйі. Үйрақ жылы сағаланара бұл кәлі мәңғалы сұлығығар сыла яғыны сқола құмыйыққа акцияны ұталар. Чолан бұл күнерге майыс әлейнетегер ұстық тұрықта қалбақ ұлы ақығыларға ұлы салалтата езжелі органнара реабилитациялыр кенілі әттірі бердилен тәрелтелер бұл акция қыттыстылар. Үті саналақ жон оғы сқолаға тұттар малын салын құмыйын түңеттілер опсая ұлы сүрдінен бүйін чығыл манны көмені туханына. Федеральный тосқолынан тулай ақтарға наан тұтылды бұд жиелері 5 сыл ұлыс бейтін сотығар көрерістер. Сұнтарға аң бастықы оларыр джеп ондатын өрімінің туғынан ұлыстағы ұстар бөліқ бұд кепсер. Бұ қажаға ұлыста тұғар күстікке білімнені үлі үгенне тулай ақтары жиелігін тосқолынан 2-тіхінші 14 сыллаққа тұтылды бұд жиелері өрімінділер. Изоверінің өтіпіләйді амыт канапатиға намыт бұй заспанна амыт қарымысталаты өт. Бес қайшысты вата соқтық тұтылды бұт жияға барыта түрт біргәді үләлер, балаған ұйын сағаланы тігер үлә түміктен яқтақ, өрімен үлә тігер ұлыс бюджет үттен 3 миллион сол көбай көрілі бұт. Программа бастан үлілер бідеме тігер үйбе көреті, үлейін маңнық жатуға қоқ Олейін бүкелін үнкші бәрді кейірін өтепіләйдір ғанынан болу ұспатшы көрін өтепіләйіне үйләті бар атылы. Бұ жиелерден бір дестері аспыт сылға уаққабыл жаммыта, білеген жиені бүтін нөйтін көтірен саңаттан тұтан сағалатылар. Түйет квартирылық тұла атырған алла әде, оны ты кәпсетінден бей наемной бірігәді біт, оны ты кәпсетін Отол өкенеттен сенте үйірбеден екі бүдері бей құрықта ақпыт. Онтан бұл көңкілігін тұрықта ақпыт, істенетін тарайын тұрыр ақпыт. Ұрыққұта тұмнытынан атыр бітчелер жасылы ер болулар. Нүргіяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сұнтар. Сонымыт әтеннек сетегілі ақ күні барауын кірсе қадері.